Mondor Singh Inti. Mondor Singh Inti. Doar baguripen ilitu maparman nagcesong pen nang turpido no banglo. Lapapo ng patinintong. Okay, sir. Analita aron ang bong anke kithek pamilya banglo. Sara Dular. Nasialang litum benam mo ilitum lamar julang po. Non putar patinintong neli. Okay, hai. Sir. Kursi Tumung, Central Organizing Secretary. Alang lipas kami ranang na katipati bang nilipili nila. Lalang puhupen karchodi pansi nilipati nila. Alang liman ke bang kapiriyang mariho puyer nangko. BJP ng kapiriyang mahadi. Lihat, ni lipawar long ke bang pempi ni lapuson election booth kira gamai long nang lipini ningisi hidu masa. Ninga si thetu ke do pemelo munit non ke pini data 310 don haru ke thom rat kep don haru ke thom rat kep amuluk BJP pen just se met ke dak nang join et lo pini la pen procession da ding munita 10,000 chitong lo pini la potsi la ke theklong lo karbia tum inglong rat tum jelang pet nanggi po alam ke alang non ilito munitum chini lo athema ilitum bhanang pa je chok la tribe atung mong bong pa je chok akam claim Assam government tum se claim la solam RSS kombo sena tum se claim la potsi la solam ke chok ta nong chini lo la penitum united nanggi po bang chini lo tribe atum an upete ilitum ge minority se cheplang boke la helo alang e minority atik theti cheplang dang loma pima parlo non election hu theklomji itu minority cheplang dang loma pima ke election hu theklomji jo ko ansi ke vote ke long ma the mahala bang ke che tum ke pom matsi tur pakhi ke vote na pidun ke hala tum itu malong lin pen to ma political rights nang chidun thekia pa nang hala tum ke BJP pen congress apan CPIML apan si receive ason si ke en itu mah karbi ang long di mahasau along le la pen political rights anang chidun dia pan ke BJP la ke chia tu ke BJP la pen congress la pen ke CPIML atom hansi a risima son si ke en la si la so alam itu rat atum chini pe menai Salah BJP atum artikel 244 A la pen ke hempehang bo alam ho bang. BJP tu ngahang hi lagi ni litum jakal sukeda mota bang Rajnath Singh minister halabang sohul home minister ni tu man directly nang thanun lo lagi nang tu man nang pipi pu lagi BJP tu ni tum jakal pen sigedam ke official sigedam ke halasu nang thanun etlo lagi nang pipi pu kipi jilang gali non la 6 schedule ta pavide ji pu se claim le la sihala Kashmir ta 371 body 370 article 370 ta bang abrogate that look papa by that look la si non itu manta la so BJP atum ke la binonge la tunge bamun party ke mati la tum eri arjo po hedi la tum khe alam si to sir la BJP tum jong se hai dat lo purang te la pine article 244 A ke pachun hek ji la pian parta ala uniform civil code ta implement long le la dak 6 sidol area ke pusi ke dam tang CM ke bang hot nengje stami la bang so alam an ahok ji la tum ke la pachu bailok lo lage manifesto lo jong si claim ji pude manifesto long tok det nahi le la tum tok te det kente la ke la election muni tum hana ko pachu bay kam chorlo la tum ke claim det ji galilo mane hala 244 A ke la tum mange repeal nangi puse claim pola to mange cancel nangi puse claim pola to mange UCC pe dovek nahi puse claim pola to mange CAA ta pe dovek nahi puse la to ke claim pola ke Assam Healing Act la to pe do nangi puse claim pola to mange non la si tum MLA tum bang pho bang clipo do body itu MLA tum BJP along la tum se claim non lo ke alang litum puji menete ni tu awi pedi alang litum se MLA lu hadak si do lo ke alang litum mesin lawmakers bulu kan te la hello alang litum pilo lai claim nang ya kam itu la de litum hana pi vir ya phan loksi a hogalam lo neli ning aklong masika ning je la ke ing long rat tum han ka pi vir
ing long arat long riga pivir dia pan ke claim ke la kiche tung ke national party tum han se a resim ke en tung ke national party ke popo angge itum tribal dengan cini ne der hadak dun berat party pu ama abinong hala ke kiche tum party BJP da kiche party Congress da kiche party CPIML da kiche party lagi So tangke CA la pene UCC la one nation one election pohala BJP right tip nangji pusala tum kamatha ala pen akam da claim la sidak ili tum han autonomy tu ke asap tanang ping tum ti la BJP tum ke la si non BJP tum along ke dodun atum an ke neliga alang li tum han manghu hak ko pisi alang li tum karbiar arat inglong arat tum man kapivira kam se claim lo long recap da chipidet lo la api anta alang litum BJP long dodun bom la ke alang litum ke chiatum arisim ason si cheplang dun bom la ke therak me alap la pening oi me alap Sir, silang kedam tang arni wala ESPC lang candidate something alam ni tungji pon EPHRC atungke Meghalaya long ni bahanya kete kum hasil ciki rasi haida sidame along letum mani hang ni klem long le hal tum alam sa junai bisa koi respond ke ban ho Meghalaya ke APSLC abadet ke non ke ni tu ha dak ciki ke ka ciki ta ciki ke hang he la tum ban ni tum dam cingki ji hala tum ta tribe ke tum ke wet lo ke la bo ni tum dam ji cingki ji la to ke alang ni tum bije la ASDC tum ya prangda Kolkata si damrong ditile kalima lang la salam ke jok ta chini kente Kolkata ke hala ta bangli aise kente mesen bang bangli tu man ke bang me thang si chiklem lo Mamata Banerjee ta West Bengal is for Bengali pusi bang ningje la son ni tum pe pot ningje hai hede ta sana dona ke jesi na le ron radar han message kisi pm tung sana nepi neligi pigang tungge la hello la BJP Congress la ben la National Party akapre ketum along dodunra kichi atum resim ceplang dunra ing long arat atum han kapivirji akam claim nang ni la hello la ben autonomous state tu ke la ke long vek nang po autonomous ako la ke long ji atima constitution nong si tok do ko ke la ke Sir deputy kupia party pe lo nang yon nun ke sir pini ke BJP hai selo BJP hai Congress selo ta do oh ben ASDC ta do lo ne pini do independent ta do kipana DNA pulo ne pini NDF atum men na do Dong ibang sukan do sana